Ini bab ancaman ataupun peringatan terhadap zaharatid dunya, perhiasan kehidupan dunia, perhiasan dunia, wat tanafus fiha, dan bab tentang peringatan ataupun ancaman berlomba-lomba untuk mendapatkan dunia. Diriwayatkan dari Miswar bin Makhramah bahwa Amr bin Auf, dia adalah halif, yang sekutu kepada Bani Amir bin Lu'ay, dan beliau telah ikut serta dalam peperangan Badar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengutuskan Abu Ubaidah bin Al-Jarrah ke Bahrain untuk membawa pulang jizyahnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menerima perdamaian ahli Bahrain, penduduk Bahrain, dan telah melantik Ala bin Al-Hadrami untuk menjadi penguasa mereka. Abu Ubaidah pun pulang membawa harta dari Bahrain. Maka kepulangannya itu didengar oleh orang-orang Ansar. Kebetulan itu berlaku kebetulan berlaku pada waktu sembahyang subuh, ataupun fawafat, masa kedatangannya itu berbetulan dengan masa bersembahyang subuh bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selesai bersembahyang, ta'arradu lahu, mereka pun tampil ke hadapan. Maka tersenyumlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melihat mereka itu. Faqala, langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, saya rasa kamu telah mendengar tentang kedatangan Abi Ubaidah dan dia ada membawakan sesuatu. Mereka berkata, betul lah tu wahai Rasulullah. Qala, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, fa abshiru, kalau begitu terimalah berita gembira, wa ammilu ma yasurrukum, dan berharaplah terhadap apa yang akan menggembirakan kamu. Demi Allah, bukan kepapaan yang aku bimbangkan terhadap kamu, tetapi aku bimbangkan akan diperluaskan dunia kepada kamu seperti mana telah diperluaskan kepada orang-orang sebelum kamu. Maka kamu berlomba-lomba mendapatkannya seperti mana mereka telah berlomba-lomba mendapatkannya, dan dunia akan melalaikan kamu seperti mana ia telah melalaikan mereka. Diriwayatkan dari Uqbah bin Amir bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah pada suatu hari keluar, lalu baginda bersembahyang untuk ahli Uhud seperti sembahyangnya terhadap orang mati, seperti sembahyang jenazah. Kemudian baginda pergi ke mimbar lalu bersabda, sesungguhnya ana faratul lakum, aku akan mendahului kamu dan aku akan menjadi saksi kepada kamu. Sesungguhnya aku, demi Allah, sudah pun nampak kolamku itu sekarang, dan sesungguhnya telah diberikan kepadaku anak-anak kunci gedung-gedung dunia, ataupun anak-anak kunci dunia. Sesungguhnya aku, demi Allah, tidak bimbang kamu akan menyekutukan Allah sesudahku, tetapi yang aku bimbang terhadap kamu ialah kamu berlomba-lomba mendapatkan dunia. Diriwayatkan dari Abi Sa'id, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perkara yang menjadi kebimbangan besar aku terhadap kamu ialah
kemewahan dunia yang Allah keluarkan untuk kamu, barakatul ard yang Allah keluarkan untuk kamu. Ditanya baginda, apa itu barakatul ard? Nabi SAW menjawab, zahratud dunya, kemewahan dunia. Faqala lahu rajul, ada seseorang berkata kepada Nabi SAW, adakah sesuatu yang baik mendatangkan keburukan? Maka Nabi SAW diam, sehingga kami berasa baginda sedang diturunkan, yakni wahyu. Kemudian mulalah baginda menyapu dahinya, yakni menyapu peluh dari dahinya. Baginda bertanya, di manakah orang yang bertanya tadi? Orang itu berkata, saya. Abu Sa'id berkata, sesungguhnya kami telah memujinya ketika dia muncul untuk bertanya begitu. Qala, Nabi SAW menjawab, la ya'til khair illa bil khair. Yang baik tidak mendatangkan kecuali yang baik juga. Sesungguhnya harta benda dunia ini hijau lagi manis, dan sesungguhnya apa-apa yang ditumbuhkan, apa-apa yang tumbuh pada waktu musim bunga, yaqtulu habatan, boleh membunuh kerana kembung perut, boleh membunuh kerana kembung perut, itu habatan. Au yulimmu, ataupun boleh membawa kepada hampir terbunuh, kecuali yang memakan rumput yang hijau, ta'kulu, ia makan, sehingga apabila kenyang perutnya, ia menghadap matahari, lalu mengunyah, berak dan kencing, kemudian kembali lalu makan pula. Wa inna hadzal mal hulwatun, sesungguhnya harta benda dunia ini manis, sungguh manis. Sesiapa yang mengambilnya dengan sebenar dan meletakkannya di tempat yang sebenar, fa ni'mal ma'unatu huwa, maka harta benda dunia ini adalah sebaik-baik pembantu. Dan sesiapa yang mengambilnya tidak dengan sebenar, dia seperti orang yang makan tetapi tidak kenyang-kenyang. Diriwayatkan dari Imran bin Husain dari Nabi SAW, sabdanya, yang terbaik di antara kamu ialah orang-orang yang berada di kurunku, kemudian orang-orang yang mengiringi mereka, kemudian orang-orang yang mengiringi mereka. Imran berkata, aku tidak pasti. Nabi SAW berkata selepas kata-katanya tadi 2 kali atau 3 kali, yani thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yakunu ba'dahum qaumun, selepas itu akan ada golongan yang bersedia untuk bersaksi, untuk menjadi saksi, padahal tidak diminta pun mereka untuk menjadi saksi. Orang-orang yang berkhianat tidak boleh dipercayai, orang-orang yang bernazar dan tidak menyempurnakan nazar mereka. Wa yazharu fihim as-siman, dan akan muncul, akan berleluasa di kalangan mereka kegemukan. Diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud dari Nabi SAW, sabdanya, khairun nasi qarni, sebaik-baik manusia ialah kurunku, yakni manusia kurunku. Thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kemudian generasi yang mengiringi mereka, kemudian generasi yang mengiringi mereka, kemudian datang sesudah mereka itu golongan yang mana kesaksian mereka mendahului sumpah mereka.